A'udzubillahi minasyaitonirrajim. 118. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma wa fahma. Faslun. Qad tabayyana laka anna misalal kalbi, a'nil latifatar rabbaniyata, kal mulki wal badani, wal badani kal wilayati lahu, wal quwwatil aqliyatil mufakkirati kal waziri lahu, wasifatil madhmumati hiya kasyartati. Sungguh telah nyata bagi kamu bahwa sungguh perumpamaan hati yang saya maksud latifah rabbaniyah itu seperti satu kerajaan, dan badan seperti wilayah baginya kerajaan, dan kekuatan akal yang sanggup seumike itu sebagai menteri baginya raja. Dan sifat yang tercela, dianya sifat yang tercela itu sama seperti polisi. Jadi dalam penjelasan nyang kana di likôt, até na dua, na até sanubari nyang beuntuk jih lagée angka 5 Arab mubalek. Nyan lahmani, daging, tidak dimaksudkan dalam pembahasan tasawuf. Hana roh nyan. Bahkan ata geutanyoe meumuyum tan. Ci cok até ureuëng gantung uroe meumeugang, na ureuëng tanyong padub sikilo? Ma até leumo, na ureuëng tanyong. Jadi nyang meuyum bak geutanyoe asoe dalam até nyan, nyang geukheun dalam istilah kitab tasawuf latifah rabbaniyah, nur ilahi. Na nur nyang geuboh lé Allah, cahaya Allah nyang geuteutapkan hinan, nyang meulalu nyan geutanyoe geukhitab deungon padum-padum peukara nyang memberatkan. Geupeuwajéb seumayang. Sekira hana ata nyan lagée leumo tanyoe peue kitab tu kan. Gara-gara na latifah rabbaniyah ataupun nur nyang geubangsakan kepada ilah, kepada Allah, kepada Tuhan, maka geutanyoe leubeh deungon binatang. Kal mulki, lagée satu kerajaan, ataupun malik jeuet cit, meunyoe malik raja, meunyoe mulki kerajaan. Nyan teuh nyang cocok untuk na dua makna. Karena hana bari. Meunyoe malik raja, mulki kerajaan. Taeunteuk teuh-teuh nyang cocok. Wal badan kal wilayah lahu, badan tempat kerja baginya até rakyat. Meunyoe taboh até bunoe raja, wilayah kerja raja nyan adalah anggota badan di bawah. Kekuatan akliyah, daya pikir nyang na geuboh bak geutanyoe manusia sebagai menteri baginya raja. Jadi leubeh cocok raja sang, karena na menteri nyoe. Kal malik, akal, kon akal. Nur Allah nyang na lam até lagée raja, badan tempat kerja raja, wilayah kekuasaan. Kekuatan akal, daya pikir, menteri baginya raja. Sifat yang tercela sebagai polisi. Nyang keubek na aneuk jak jok keu polisi. Lam kitab tasawuf geucontohkan polisi sifat yang tercela. Ubena brok jiwoe keu awaknyan mandum. Karena keamanan, tukang drop sabu, tukang drop pancuri kan. Ngon awaknyan meusangkot mandum. Maka bermula hati selama kemungkinan ianya até daripada melaksanakan isyarah daripada menteri dan tasarruf dalam kerajaan dengan sekira-kira isyarah akal, maka dianya até tetap dalam wilayahnya até. Posisi até bunoe geucontohkan lagée sidroe raja. Jinoe meunyoe anggota-anggota nyang geupakék lé raja keureuja jih mantong beutôi, berarti até sebagai raja tetap dalam wilayah. Hana payah teubiet dalam nanggroe nyang geukeurajeuen lé gobnyan, karena seluruh anggota kerajaan gobnyan bekerja sesuai dengan komando daripada menteri. Nyang komando hinoe pertama menteri, nyang kedua akal. Meunyoe akal keureuja jih beréh, menteri nyang bunoe soe sebagai menteri, kuwah akliyah, daya pikir nyang na bak manusia, mantong gét hana lom dikalahkan oleh nafsu, nyan raja tetap dalam wilayahnya. Dan jika dikerasi oleh keinginan dan sifat yang tercela di atas meruntuhkan isyarah akal, maka bermula demikian keluar atau khilaf adal, ka lé kon di jalur yang benar. Apabila kekuatan akal, kekuatan menteri bunoe ka dikuasai oleh sifat-sifat yang tercela. Sifat yang tercela bunoe syartah lagée polisi dalam satu negara ka dikuasai lé awaknyan. Meunyoe istilah jinoe kudeta, lagée Myanmar, ka dikudeta akal dan menteri bunoe oleh keinginan, oleh hawa nafsu. Nyan hana lé tetap raja dalam wilayahnya, ka meugeusé posisi. Nyan saboh contoh. Latifah Rabbaniyah lagée raja, badan, wilayah, kekuatan akal menteri, sifat tercela lagée polisi. Dan kami, kheun Imam Ghazali, kami jadikan baginya hati akan contoh yang lain. Maka kami berkata, bermula latifah Rabbaniyah umpamanya itu umpama kuda yang sanggup dipacu. Nyoe ka laén lom contoh. Nur Allah nyang ka geuboh lam até geutanyoe lagée kuda pacuan. Wal badan markabuh, dan badan tempat kendaraannya. Kuda pacuan bunoe digiduek ateueh badan. Dan bermula beungéh dan heuet itu asénya kuda. Kuda biasa jih untuk berburu kan na pakai asé sebagai pembantu. Nyan sifeuet beungéh dan keinginan. Nyan syahwat, bék syahwat nafsu seks mantong nyan. Keinginan makan, keinginan minum, keinginan pakaian, keinginan perumahan dan sebagainya. Sandang, pangan, papan. Heuet, ditamong mandum. Maka jika mengomando baginya kendaraan bunoe oleh kudanya, kheun kuda nyoe talét geuluh. Wanqada lahu siba'uh, dan tunduk baginya kuda oleh binatang buasnya dan anjingnya. Hasillah ianya kuda di ateueh tujuan daripada buruan. Watée dikomando lé kuda bak badan, bak sifeuet beungéh dan sebagainya bunoe, meunyoe atra nyan ka tunduk kepada perintah kuda, peue nyang keuneuk buru berhasil didapatkan. Dan dianya nyang jeuet keu buruan hinoe kon geuluh, karena nyan kon perbandingan bunoe nyang hakikat droe jih lé latifah rabbaniyah peue nyang diinginkan. Wa huwa iktinasul ulum, dan dianya buruan nyang geumaksud hinoe bagi latifah rabbaniyah adalah memetik ilmu. Jadi, udebnya nur ilahi nyang na lam até geutanyoe deungon na ilmu. Hana taisikan latifah rabbaniyah geutanyoe deungon ilmu, até kosong dan gersang, meunyoe ikheun gersang, tanoh hana ié. Dan mencari kebahagiaan yang kekal. Phon ilée ilmu, kemudian deungon na ilmu geutanyoe beramal, akan geutanyoe peroleh saadah abad, kebahagiaan yang kekal uroe akhirat. Nyan meunyoe guda hana kleuet, óh ipakat asée siap untuk jak lét binatang buas, pasti meurumpok. Dan jika adalah guda itu liar, tidak ditaat ianya guda akannya seseorang. Óh geupeurintah keunoe iplueng keudeh, guda kleuet. Ataupun asée gohlom diajari, asée baru tadrop lam kawan, gohlom taajari cara berburu. Nyang ka teuingat lom ata bunoe. Karena dalam bahasa Aceh, kalbun muallam, asée malém geukheun. Nyan keu ureuëng jeuet takheun ureuëng malém. Nyoe asée bék, asée carông, kon asée malém. Karena kalimat bahasa Arab yang digunakan keu asée muallam, bukan muallim. Muallim na ketua PA, karena nyan saboh gajeuen. Bék trok asée-asée muallim. Ghaira muallamin, ataupun asée hana diajarkan. Wal lam yastarsil, tidak menerima utus, ianya asée dengan irsalnya guda bunoe. Ipeurintah lé guda bak asée diyue lét geuluh. Hai tem kana hana tapeurunoe lom. Walam yumsik li isyaratihi, dan tidak mempertahankan bagi kodenya guda. Yue lét keu yue pajoh. Ka lét kakab bak aki mantong, eunteuk tadrop, tapuwoe keu po teuh nyoe kon. Ilét, óh idrop, ipajoh keu jih. Ya, nyan efek daripada hana muallam. Fasadal amru. Meunyoe lagée nyan keureuja guda ngon asée, asée hana lom carông, rusak urusan. Dan tertegahlah maksud. Nyang maksud lét glôh bunoe na jeuet tasie tapajoh, hana. Paling-paling ipajoh lé asée. Dan ditakutkan bawang mengerasi ateuehnya glôh oleh asénya guda bunoe, maka dimakheun ianya asée akannya glôh. Ya, trok tingkat kadang-kadang dimanfaatkan keu asée buruan nyang dipeurintah lé guda untuk lét. Fadlan an ayyamtani'a alaihi lissaidi. Leubeh daripada bahwa imtina ianya asée ateuehnya buruan untuk keu ureuëng buru. Han ijok glôh nyang ka dirumpok lé asée keu ureuëng buru, ipajoh keudroe. Jadi hana manfaat kepada ureuëng buru, manfaat untuk droe asée mantong-mantong. Ini satu pasal pada menyatakan cara belajar ilmu. Ketahui olehmu bahwa sungguh mengutip ilmu bagi até itu ateueh beberapa martabat. Oh, watée geutanyoe ka tabeuet iéleumé geutanyoe nyan bak até ijak, kon bak utak. Biasa geutanyoe tapike ilmu bak utak iduek, kon. Ilmu bak até iduek. Utak nyan meunyoe bak surah sente, óh talôh nyang deuh bak bintéh bulat. Hu kon bak bulat nyan, bak bola. Nyang keuneuk meunan perbandingan akal bak utak nyan lagée hu sente meutipék bak bintéh bulat dari keukuatan ablak bunoe. Tapi kon hinan hu, hu bak bola, meunan kheueh até ngon utak. Nur ilahi bak até iduek, sinar jih keudeh bak utak. Maka na peungaruh. Watée tamike surah-surah kitab nyang payah ka hana ureuëng geusuek até. Ureuëng payah kitab inoe geusuek, hana. Teutap Inoe, boh minyeuk angén lom. Karena nyang tacok manfaat senter kan keu bak hu bak bola. Bahkan meunyoe hana ablak, hanjeuet pakai senter deuh droe-droe teuh. Ya, deuh rumpok senter karena hana ablak. Jadi nyang manfaat senter hu bak bintéh, kon hu bak bola. Meunan kira-kira perbandingan. Di antara beberapa martabat itu bahwa adalah bagi ulama bahwa ada ianya ilmu itu bagi para barang yang ada ianya barang itu bagi ulama. Maka tawasul mereka itu dengan beberapa mukaddimah kepada natijah. Ilmu ilée phon bak para ulama. Nyang jeuet keu ulama nyoe phon droe Nabi, nyan para sahabat, nyan ulama-ulama nyang laén. Untuk geusampaikan lé ureuëng nyang kana ilmu dalam dada geuhnyan nyang geuistilahkan sinoe deungon ulama, nyan tujuan ileumé untuk geusampaikan keu geutanyoe kon secara langsung, harus punya mukaddimah, punya tawasul, dan dengan adillah kepada madlulat, kon langsung tujuan, perlu kepada dalil. Jadi kombinasi di antara mukaddimah dan trok kepada natijah, oleh nyan kombinasi lom dengan dalil. Nyan tugas para ulama untuk menyampaikan ilmu kepada ureuëng yang ingin mengetahui. Nyan nyang le terjadi lé sidroe ureuëng nyang kana ileumé geupeubuet geutanyoe dengan melalui mukaddimah, dudoe baru trok kepada natijah. Di antaranya cara kutip ilmu bak até, barang yang ada ia barang di ateueh jalan kasyaf dan kehendak daripada Allah Taala, seperti barang yang ada ia barang bagi para nabi. Geupeugadôh kuto, geupeugadôh kuto nyang na lam até. Nyoe tapi bak geutanyoe payah meurumpok. Sehingga geutôb bab aju, kan hana meusaboh teumpat beuet nyang geutuléh pengajian kasyaf ataupun pengajian ilham. Tetap takasub, pengajian cara belajar, cara berusaha bacut-bacut. Peurunoe bacut-bacut, geuék, geupeuék, geupeuék tingkat. Meunyoe nyoe nyang kana ilée Nabi. Nabi kan pernah tadeungoe dalam sejarah peue Isra Mi'raj nyang geupeulah até. Geupeulah até oleh Jibril. Nak jeuet geupasoe ileumé dalam secara iradah daripada Allah secara langsung. Geutanyoe hanya hana langsung melalui guru ilée. Nyang guru pih bak geuhadapi murid kan bermacam cara, karena murid pun macam ragam nyang trok keunan bak geutanyoe. Keudali nyang geuplè laju dalam até secara kasyaf ilmu kheun Allah Taala bagi Ibrahim Khalil alaihissalam, "Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard." Dan seperti demikian lagée cerita nyang ka lheueh dilikot ayat nyoe lam Quran, kamoe peuleumah akan Ibrahim akan keurajeuen langét dan bumoe. Sampai na cerita, meunyoe hana salah, Ibrahim mencari Tuhan. Phon deuh bintang, sang ka jeuet nyan keu Tuhan. Nyang kalon deuh buleuen, oh man na rayeuk lom. Sang ka jeuet nyan keu Tuhan. Nyan buleuen pih ilôp. Deuh mata uroe, oh ma nyoe nyang that raya hu. Akhirnya ilôp. Ka lhée macam dalam perjalanan safar akidah Ibrahim mencari Tuhan, nyatanya kon ban lhée. Nyan wa kadza nuri. Nyan kejadian bak Nabi Ibrahim. Dan berkata Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma arinal asya kama hiya." Ya Allah, neupeuleumah lé droeneuh keu kamoe akan segala sesuatu lagée na. Nyan doa Nabi. Bék leumah mubaréng-baréng, mubreng-breng, beudeuh beutrang. Fatuksyafu lahumul haqa'iq, maka dibukakan bagi mereka itu, Nabi dan para sahabat, akan segala hakikat. Jadi, ilmu yang datang kepada Nabi hakikat sesuatu, kon baréng-baréng. Kafahan min ghairi tawasud dalil, secara nyata daripada tidak perantaraan dalil atau keterangan atau mukaddimah. Jadi, ilmu daripada Allah geuplè kepada até Nabi langsung. Hana. Hai tabaca pun na salah. Asai bék irut babah baca aju. Keu geubi, nyan urusan likot kan. Meunyoe tapike that beugeubi baru talakée, sungguh han tatem lakée, takot han geubi. Jadi tugaih geutanyoe, "Ud'uni astajib lakum." Bagi-bagi tugas. Allah geupeurintah geutanyoe geuyue meudoa, keudroe geuh Allah geujanjikan geubri. Teuma hana geubri keu geutanyoe, geubri keu ureuëng laén, ka sempurna janji Allah. Hana geukheun rata-rata awak kah kubi mandum, hana, hana. Penting na doa, na penerimaan. Nyoe nyang hék teuh, ureuëng meurumpok doa nyoe, geumeudoa aju, nyan geupeugah bak geutanyoe gobnyan ka kasyaf. Nyan nyang tapak bak ulée ma iboh supah pada peudeuh. Nyan nyang hék teuh kan. Hana peue-peue kali ka kasyaf. Wa huwal murad biqaulihi ta'ala, dan dianya deuh hakikat, itulah maksud daripada dengan katanya Allah Ta'ala, "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha." Ayat 7. Peue-peue nyang ka geubuka lé Allah bagi manusia daripada kasih sayang, tidak ada yang menahan baginya. Meunyoe Allah geuneuk buka iéleumé keupada geutanyoe seucara langsung, nyan hana soe keuneuk peutheun. Teutapi nyan, bak na teutapi nyan, keu soe nyang ka geupeursiapkan lé Allah untuk buka lagée nyan. Nyang ka geutuléh inoe adalah para nabi bunoe. Wa hadzihir rahmah mabdzulah fil jud ilahi wal karam abadi fil qulubil muta'arridah laha. Dan ini kasih sayang Allah. Mir rahmatin fala mumsika laha. Kasih sayang Allah yang na dalam ayat tersebut itu diberikan dalam kasih sayang Allah dan kemuliaan yang berkekal dalam hati yang saling bertentangan. Kasih sayang pasti na daripada Allah. Teukeudi taboh makna kasih sayang nyan hinan ilmu, atra nyan teutap na. Cuma Allah yang bersifat dengan pemurah dan karmu geubi atra nyan. Cuma até geutanyoe hana siap untuk menerima. Pakon? Karena geutanyoe lahé bak ma putéh, até dudoe itam karena dosa. Al-ilmu, hana tu'oh lé basa Arab. Ilmu apabila datang kepada hati yang ka kotor, yarji'u min haitsu atat. Dari mana datang? Dari Allah, kembali kepada Allah. Tidak akan masuk kepada hati yang kotor dengan sebab dosa. Perbandingan jih, lagée asrama ka peunoh ureuëng. Taneuk peutamong teuk santri laén, tapeutamong teuk teuntra laén, dalam tangsi nyan ka peunoh, meuhana tapeuteubiet nyan hana itamong. Nah, meunan cit até nyang ka kuto bunoe payah peugleh. Peugleh nyan na ngon zikir, ngon taubat nasuha dan sebagainya, bersih até, baru datang lom ilmu kepada até. Mahai wa batat. Wa ilaihil isyarah, dan kepadanya Allah siap memberi, cuma até kadang-kadang berlawanan, hai teurimong isyarah dengan katanya Nabi alaihi salatu wasalam, "Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin, ala fata'arradu laha." Bahwa sungguh bagi Po kamu dalam hari-hari masa kamu itu ada pemberian yang bersih. Ketahui olehmu, maka datang olehmu baginya pemberian. Tiep uroe, tiep uroe Allah na geumubi keupada geutanyoe. Silakan jak cok pemberian nyan. Nyang keu lagée haba bunoe, Allah geubi, geutanyoe ka tajak cok, teumpat belum siap, yaitu até masih kotor. Fatta'arrud huwal falah wa sa'adah bitazkiyah. Maka makna fata'arradu dalam ayat, kiban ta'arrud, nyoe taterjemah datang. Nyang maksud hinoe kon datang, kon tajak cok pemberian. Falah wa sa'adah, kemenangan dan kebahagiaan dengan tazkiyah, membersihkan hati. Kheun Allah Taala, "Qad aflaha man zakkaha," sungguh kemenanganlah orang yang membersih ia akannya hati. Wal i'rad huwal idbar, dan bermula berpaling, ta'arrud kemenangan, i'rad berpaling. Allah geuneuk bi keu geutanyoe, tapeulikot, han tateurimong. Wasyiqa bidziddi, dan cilaka dengan lawannya, ta'arrud. Karena ta'arrud bunoe falah dan sa'adah, cilaka lawan falah dan sa'adah. Dan sungguh berkatalah Allah Taala, "Wa qad khaba man dassaha," dan sia-sialah orang yang berpaling daripada kebersihan hati bunoe. Até ka kuto meunyoe tatem peugleh mendapat kemenangan, até nyang ka kuto tabiarkan dalam keadaan kuto sia-sia.